Hello, and welcome back to one more English class. The irregular verb of the day is hold, segurar, past, held, segurou, participle, held, segurado. Sentence examples, hold, segurar. He doesn't know how to hold a baby. Ele não sabe como segurar bebê. Past, held, segurou. They held me inside the bank for 2 hours for no reason. Eles me seguraram dentro do banco por 2 horas sem razão nenhuma. Participle, held, segurado. She was held tight by her brother when she arrived from her trip. Ela foi segurada forte por seu irmão quando ela chegou da viagem dela. Reviewing, present, hold, past, held, participle, held. Thanks for watching, and as usual, I'll see you next class.